Gani? Terminal. Naide na soya smile
Nyasa mubiasi atwabira tusemina trawja sumagota kwera. Omonguru nyasa ito Yesu Kristo ayomora ya kwanto bugimagwao asense wedraso kwao omonguru twabere. Omonguru tato ito yoto na utwa moyo witasi yao omonguru twabere. To sorale monya sai 2020 abatura igalero tumeranira situke twamre trikuwa senke nabaminto asamariano kwa vitali no maelio tukosaba wetra sede Yesu Kristo yoro Mungu wetu. Amina. Kinga kichama somo tobekaransa abange babu baraire aselioba ime mbaboke abande banyore obugima bwa kale na kale n'abande banyore obusoku na obucyajwa bwa kale na kale abo bare abang'aini mbabe bakomekameka una amasase aigoro nabo baonjogete abange bakanyora uburonge mbamekameke una ching'enang'eni goika kale na kale kulende aye Danieli mumekeria amang'anaya obeke egitabu eke ekemanyererio goika engaki y'omoelio ase engaki eyo abantu abange na baminyoke gochia aria na aria korigia ria na okomanya kwabo nkomentekane bing'ana aria Nyasaye ote ninasoka yetugie banchini. Goika isano na isato timoichana sinkoro chaino mumwegeni asane nje monyegene ngase nyumba ya tatne amenyo bonge kwanya taibo angona batebia nkoganda ndiko baroseliase kunda yende ko baroseliase ninjije bwango naende imbarosia sende elinda sende nje na ine mobeo na senko yende nje mwamanyire njera kulinda Thomas akamuboli omonene tutomanye tiasowochi naki tora manyenjera Yesu akamweneria nje ninjenjera naye kena obugima muntu nditago cha stata tatika wetera sende onye mwamanyire nje anga imwamo manyete na tata boigo kurwa bono mwamanyire naende mwamororire Filipo nanda akamotebi omonene tworokie tata toisaneke Yesu akamotebia nabera munaino matugonsi ayonsi naye tumanyiti Filipo oyondolire nchorori na tata nakia yoteba tuoro kitata evanchili omungu wetu Yesu Kristo intwe engakie muna tugenda ororo nakia mogo somo gutangani ko kwanegoro ya maraika Mikaeli oyoro murwaniriya esoja enene umurwani omonene Nyasaye atumete ogoturwanirira ng'anyore mechando ya chire omuraika oli tiga tutwara abasemeria tuwe na imani tuwe na tumaini kuwa ekero emechando egotojera Nyasaye kobakwana wechinguru natuma abantu bafanyara kwa bagotoremia na Kisaya emerongene batang'aremia abantu bane batebia mang'ana mororo na intwe abakristo baminto togotebanyiga situachire na kigima bairi nechiamate toremie family buya tonyiyo gosemeria ng'ana intunyeto gokwana iga lituke limonko ng'anya tore kerege ntonke no mochaka no moelio asa mariko yo morandi agoteba chinga kinchire chokweborwa chinga kinchire chogokwa ichokogenda twensi no atorigereti France yototanganire kogenda igoro no gwanje kwa Nyasaye kurasa abasoma kwa abarumi 14 sano birisa nstewatenga muntu ndi wensi ogokwa kali okwaso gwanje kwae no so gwanje kwa Nyasaye tumusifu Yesu Kristo na malikana Isaya oteba
ng'ama kweli igoire bibao kine kitirisha abantu tokwasi chinjira kire mbali mbaro bakukwera njera mbaro bakukwa asoko lindagera umotaka yoyote ukirungana mbaro bakukwa asoko bitu besumo mbaro bakukwa asoko wesunga yonsama kweli igo efamily ne nabamate nga twasiriri oyo minto friends kana mna nyasaba ngete okono kwanje kwa nyasaya teba sikabanga toche batabelinga ninkieke koseneke ya tuli nyasaya igakorwa nyasaya nandoira abakristo mbiyangole iraba naye no speta matoke bwobo ebitenga 10 naro rogo chorongeri gane lyo sabura eli kwanda paka litobero muteigoro ningo bukobangira bwobo na nyasaya nabwate program yaye na intweke tulenjera kogenda itokogenda nyasaya kurangiria abana orangiria abagatu onde yokumbangira igo twensi tigatoramenga ayonsi nkobale na kikowase banji twetenga Kristo agototebienga erenerenjera nkogenda rastata igasa wichotorose twensi na togenda oro nekero ingonyolto bobo no yore moyo wikatomanya twensi ngokutole no malika bateba ko egura somurani yabantu bonsi ntomayite ngangu kutole kolende inakitoragwe sabuli abateba iga o amakweli omonto moronge digale enjerendo ke osoboronge uchiasinya sae tumsifu Yesu Kristo digato semelio monene nakimekera tolega iga ekera abaminto basereirwe n'abamwabo tutwali chingira kire chingiya cyokoba engora tutwali chingira kire chingiya ekyokoba lebinya ntolete bitenda bwi ntolete migano elieta likonyaarekana tomosemelio monene tutangania sasa ndi byonsi eliato were alions igo inato sikoma yana ndwaje kato komera iskato komyeja nimbwate natwa kirenga iga twagene liyanda lelina asoka ne family asoka ne abana ba yagusira France mwako yomo mumino yomo kuri family oyo kolemeri na bawo yomo tose no moi na bawo sinti sara cyaba apene keyi nando watoro kinyeme cyangwa na rasense kuba mono to basemeri gocha sori nakobori uburonge bwawo obucyasi inkora cyeto nasitwa kire bogeka tato ito otwaza torama bera nakima to barame omuri ko gende ko taram nai sasi inkora cyeto tunani boronge umongu boto yo mongora tata ko mayo watonga mwanyabantu kamobe kaya so mugondo Saitani agacha kanganya mwenye wanta kasari. Eli tato kamageli yokwa. Moroyo minto yo France mi anja keiye. Tato agai lokora. Utira bana bae. Utiro momino mogoraka. Motor ye meganda. Twensi to mai tena kaya ke montora ale na France mi anja rali. Tata Franciscarie, domani teniamo a quanto come Naio come io so come vedo. Nai tutata, fatto la tutte quelle tu la so come qua. Ma tu a sabira la tua gente mai tira sole. Vuoi la so quando tu a un umano Gesù Cristo io non ho un gruppo io. Tu a sabira ora me lo ti a se famiglia manene. Tuasa biro bora melutia se kanso manene tuasa biro bora melutia sa bantu monsko mono nyasa tumanya na twensiri tukiru manturale tuasa biro manya mabira man tokonya baturemo tunya ariko yale ganya sa tuchingi turumo i tukiru mutokura to ya asoko boko kwa manene tato itombia na to saboso wanjani kwao ngoyo gosaban kwa iwani kwa tuasa biro singa kichi go manene nyari kumabere bibi anyasete bibi konyaga koreire nyari kumare ngo tegera bwasuru munguru toyiwe manena bonsi bali abanyore mechando kuba mona mone familia yonsi ko jesama ukao ogendre ko yewera tatogenda ko bala misa chindi tibaka ngai ko batigire korende ogendre ko batalera ngai ko bali bibotambe manene
wanje kwa wakoleka no murembo gendere witika se family oba ebiye biwanje no murembe no homo no gotwereru obwa moneke to gukikoira muberaro Yesu Kristo akatura kore kurubaiga utangane nganya nabayiri bagocha tukobeka sama kwa bakonye omonguru otoiwe masoge Maria wajire wanyole bisi wao Yesu mwana wa Maria ni Sara tusali nasi bona nasi Jikabono tosabe no kwegena sala ya yomongure tusike stato ke arute batumubaye ta toitore go Igeta ya iswe obona babo yose obanze babo kanisa ya mungu atoya bamenda yesu tusiye bieto na tena tuteke toso tuleka sote ya Mungu twazo twakuraso wetu subuye wa toma lembasa matukaita sama vera tubike kurwaso bobonsi bina twende toma wakaso wote komo gwanito Yesu Kristo ekiale robora yesu no siania bona siania Mungu wetu Yesu Kristo gatatu mabana batira mwana na baina mrembone torigire vyetu kotegire wanje wekasi na somo tena no mrembo Kristo wa Kristo Yoyo mito utoko imoka ngora togenda ngumbu esitoko mokoba gukia ari no to guchikororera umubire ku France mendi igase bono iga kete byonse nkirito kora ngumbu to guchikororera France bya muno mwana
Saluka hivi sipere. Ila hili dia huyo. Ndio dia bana ndio saidi na hili dia. Kulia dia kulia. Ila nangogalia ila na adimna kwale ila na ngorora wakati wa shoka na wananya sama tongi tata dia manasinga kechiga dia manekera watu kure mambi dia manekera watu njokaniri watu kwabire paka alia senkendwa busongo dia manasinga kechionsi watu etia senkera wocha wete twiri yara mange kono tukira somo kiga tukosaba gadra kwa tata jumalo mayo mtakatifu amina. Mukatikista James kwa niaba ya wengine nera twengora itaikeyamo mwalimu karibu goja na korora asengenje ya itaikeyamo iga nyuma ete chinsango sutana jire tukolia isire kobuto karakire ndenya saya narororo nero ditukolia lero na bekira sa maisa inobogima na yara maya ama kweli na yara mabe kumura iwera machiko yo monene nyasao ino aya inchenko base litukolia lero asoko mwanja na gutara sinjira kyaye na kubwata machika aye nemerubuli aye chikire elio inwe na mobe moyo na komentekana nere na basenia sense yo mugocha gosoa na kuirebe ya ino engana ya Nyasaye linga sobugima bwaitu muna mwanya bantu ebintu mbiro bibere litangani obugima na yaramaya ekero tole moyo tomenyete iga ngwetira tulo obugima borobuya tuamenya bunya di family chaitu tuamenya buya n'abantu bande andi ngocheri yikira kinga kinde amabaja na makweli asamu nayo mwaka myanja bona ngai goto manyinga katole moyo ayo nsingo tanyorare nani ngweta tulo obugima bonga muno boiga kolende ku minister ya maya goto tebiga kolende
katura igwere emeroberio manenya sana kubatia machikaye muna yachikire ngaliro lintwe natobe moyo na komenya ne batu warali muno mwaka mienja alalire ogosemeri nkoronga nyuma yaye asingi twala ko korama ya twabate machikaye nemeroberio manenya saye ndo chiko so asinsi ya tulirete ira na kotamunebe yaitu tumusebi Yesu Kristo ngaigo nkigetigalite inchamo naye tole moyo bono toros chinjiro cheito toros chingendo cheito tutara semirobili ya Nyasaye tokora ali Nyasaye turagire tokore kera abenga yaga tonyorire etoka ninga twikire kuyarigani no gosemeri kwabera aronga asinga kiri yoko bokigwa ntochiko nyaliba gali gososo ngwakane na kale tiga tusabe buranyinde aninka akini bokarengo korera alia mulimani center ukimata ali Nyaramba asipali shiri Nyamaramba mbia muno sana mwali ene ikinyoroga iga era nabo nkomorangiria ase omono ayomo mukatikristo nda gukoranje iga ninka nima etera kirende kerere kana yego ikankorangiria ali amangana gukyaba buyanda sike tokomerana. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu tena. Na ichenko yali bageriga itanga nitebya abana bo mwaka miencha iyo minto koroneli iyo minto Isaka na mono Isaka twasange nera ase gurupu ngakentambe mare na pole ne yakabirende no mwaka miencha njitima na arato sina nyato mochando no twagire kibulira ali tugolidi bale gokora koiguru ki account yao twa kwandine yakibulira ali yarenge Monday na ndio joite Monday ekera fata wa grace mina omwa ko nya tax and osidi njibona na mai na miencha na jito kama rabona ekera yo minta mo vegete Facebook osinsi lakini ndende natwenge kanisa alio mwamuna akwana ama kweli enjira amakweli agoja naboko bekirwesimo muna akwana naba konyora cha muna yanyato mugakunu ayosi yakol kwa makweli lakini ase ntabu asoma ya ngakwana iga oyo romo ngaini ne roraje komeka meka ashinga kiecho nase ekelisia somo ya mtakatifu ingana liko ko ngaini na kegenia kama asingere vitana na vire kako yatmokase ndera amono marembo ekero kere mia isato oisinatise yatena amane ta oduto monto goika kana kare anda ke na bose merkora aboro na ikiagero mugako ekera ikuase ekelisia ekiaga na batise twe ose merkora ne kera batise twe na madinya sai ekera na anda ke na bose merkora aboro ige marisi na muna mwanya bantu no nyoko tebibe lakini ka usaba Nyasaye na ndo saba mabira na Nyasaye kwa bira mo abantu kubwa mono egetabye iseminye isana be pa 15 eketeba iga obonge bwe myaka mbere ko muntu ogosika osetu tienda mbere ko muntu ogosika kono ko Nyasaye na kumenya Nyasaye na ko muntu ogosika ketia beire kubwa mono obuya bwa Nyasaye no bwanjira bwa Nyasaye bwana kwa kana botambi gana kina tena pole asaya iga na onditayo maana kyao chiokwa lakini kerobo lingana limu ne lyabera manga okwana lakini ako okwana na abura mana mambi toko mana kira kwane ko chasore ngambya mono mwalimu kwa center na nchengo ku Wilfred Ondabu iganga mo manyete lakini siku hizi kwa ra kiambo ni maate ngambya mono asante. Karibu sana turashinga kikiga tokonya ntarachi kuendelea tuwanjira nenga mwaka mienjo chire aikera chire tokwanjira ngo chire twakire monye Nyasaye ngambu ya mono asa okorira ya yeke tumwakire ngambu ya mono asa yo ntarachi kuendelea na ende mbaraba mwabo mienja niwete baraba takitugenda abara njalenge tukulia abaire lakini kibara goyo machari abari present alafu makoranga kitoko genda karibu agotoroka abairi na intuga ikaninga abali barukorukia wale bamwamie ente njwango gocha mumwanyu okora bange mbana gocha njwango gocha mumwanyu bali mwaru kurukia wale mbwele bamwamie ente sokoro ya miencha na nero enge sokoro ya tata abangina barenge abangao lakini miencha mwako yoraira ntata mok na oise kolige no anu mbabwe kai ngora eta iga bantu bantana ntino yo mwao murara igo ga ninka abana uba rajire egere ta bande ngo jabal mand
nko baba kwanĩrie tarioka baikaranze abaminto abamate n'abairi bwairire buya ngaga mumumanyeti ni bamienja na bakwani asimarago yako nanga bwaire buya aicha samarie tankale ni sarangi ende mukamuro chucha kamuro mwabo muganda pole bono uchire kende ngiyo turakore turagenda sachire asante abaminto nonye torasama bebwairire nchasamarie tankore kupiria mora oibwayunga mienja noyo minto Nigondo igwayunga kuruta bari lakini enka yakabere mbokione mugambi. Bora abana ba minto bora abatokoro bane. Atyo balemereria omwana minto ni igacha bwango igasende ose no kwairi ale gota kongakera balemereria. tukwana ni wa idedobia sasa mali tanguru Wycliffe kasami ibokali ukali no yo mienja usirire momro minto chenko batebi pora abana bane bari batigara nekinyira atirachi iganinka umwalimu uyo nonyora munene ake no mwana wande igo kindugu cyane bari mura abana bane pora tolemereria sena bere nabo andaka abandi muna ase family ya mwachucha nabake mutarore umugambi ose eitache so ni sabari bagake asenge na mutarore umungi na chucha ne family yaye muna kara ni araiga ngagire to representiri na kurukali umungi na chen oyore mama nere ngaite no bakubwata no kuchiari still nanda matangande nakale gondo manene nyanja no muke gondo manene ya mujoyo bari kondo kababa nakamu muroma ne mara wabengi yanga wairewa asama dia tanta bitia yunga nkurukwa ganika ayunga oyondo kire noyo mwabo sisi yo mwabo keire yo mwabo ndabu goyo noyo mintorarire bulumo ngino yatie kagoteba na aja muisonde nka wiki bere nkirahera agaja buona akandigia akanyora tinjo abana bakamoaye ndagera yango akalia agaja ono nkekero nguje kuigumo osirire negende kyogo kumye kare karanga no kwairi arenge nabaetete chinyomba kyonsi asaikerete ono nabona arenga otenga pora abana bali bane asinge giyogo siria oyonere konye tubwate kurumumbu gaiga ogochotorora bono twasiriri oyorenge ogochotorora ono kina bonda atenga bali omura bali baminto mwatigaire mwache mwatorora ekero mwachire motorore oyonera abana bamanyetenka bono nabo ngotenga asimara gobiye ono duali mwali goturuka bageni ntuntuli bageni gaiga mambie ngoroga iganko rusicyange kimbege tenjage kolemengo tindi mogeni ono yo mintorariti gaba minto tigamba tenga pole asinge icho yoko musiria yo minto noturamo ande noturamo bakemambi biamon wana ngotebia abana bae atu munero ralire yulu mwatigaire mwagatenka yomugaka mienje genderere nande ngotebia abaminto bangumbua maitenje ngoracha no na bago chanje ngutina bareta mbaro batamanye umugaka ibuna raliga toko na nande to gotiga enyombe ine ya ngumbuchi asiriranire igona ili mwaka ro mukirinde mwambo kangumbuza alinga gukira na maguru kwanza chipipiki chiachire kitaika ikomiga kwa kwanya bantu bamina nduna na indu togocha ntundenye togocha ilu mutari goe umo wako kanyane ro rubune taracha karabo komiwa lero mundu ali na ri nyeta goe na yunga imaja yunga sare bona yunga kwa twiri inyeyi uchore ta bamina mundu bamanya abande na bali barache batoke ya samatanga
mojo mumanyana abantu bamino bakoreta ki mbale ngumbu ali toka wenda ngumbu ananyora wamwabu ndega awatana agwikira hite bali kama etiriki mununa wiri ndoro akuoboa isaudi atanya kore ngote biaba yi bali baito tianti tire ngumbu bali kera bamino kurwa bakire bakwani wabatazina naende seitede nere kimwino wabo nabasa goiramaya tokaro murubelwe mwako buyer na maskani naende na ijaga igali tukogete nganyora abe kanisa yake ne kubanga una bari kubanga murubelwe agendere buya egere numwako ne kero mungo kuruga ata numwako uri atinde kuna maskani numwako bwangete ngagete mutambe nande peyore gati ngatabi murara sale murabona nae kwa huru nae romo nene asimine nina mumu waka mienta utene nebuya ubeka wana babia tutade tore mujumi anjoka wendra buya yuma na linda itakora tiki itaiyo na linda indukura arore biya igo nabasa beirama tiga tugwatra nitokoro murugulie asa maria tangoro kuchani simotu oyo mienta na rori ngoma nene asaba murawa mwakeire no ro kwana na ro yemi kumbi amon nanchi tiangirerio bagerio urwa magombane sumalo yominto France miencha sabana bae mono mo sur coronario surke sana na mangana tato mwabana ba mwezi abeke nyoro mwezi wali mwasubuli kase enyangi umwana mito Francis ngina mwana kwire ngora sabana bae mono numungu yo tero muboroka abatiko bae mbaro ya sabalende abagate egero mucho Francis ogendere imaete sumusio miecha mwana isakana na corona na bakubwatira na bana bali bamwa benyobende mokolega serengia na ende mwali ushauri kula saba mino bali ngumbu abanene amuno mwana mwalimu yokwana gaiga mwalimu mwaboli sauli ngaki mugona tekokora nekira bona ngo sabanga omulembe tegoba somo gakoyo onale kolwa nga nyima yetenga omungira gumu gakoyo ngo sitalenge igale echi abutoja kubwatrana lakini ndo tatana ngo sabano mulimo omoroberi gw'abakatolika munyesike saka mwako no ale gosiriti toigwane sinkwana la sinkwana nyima yetenga abantu nabange bale onankubolyo yega nyekonyalekana intuntole katubwata nyempye bwato moroberi yobo ntoliko ingiria no engaka naba esitie babwato moroberi yabo ntuntole ingiria nentu nabona nko basaba kesa masikani amanene iyo ora eguri bakurwa se kanisa mono ya PH kake nabo kwana ndo abanda ali baga bya mono tubwatira na sa yonse bya rere igo motenga itwaye tuwegimilia matanga hata wise program ya mambia wakati moto otenga nere ya Catholic ndio program ito chaka mapema kuriko wanaishonde bwensi igo kereko bana ne ya Catholic fato go chakinsa go chachirichiaye na jago tekova lakini utakara mpaka chinse tinde ichono tubwatirante toramo igo kwa endeo sigo chakoba mambia mu prepare kanisa endeo sigo ate kwaya nyuma yetu natokora tuli bagene so asayo nae uliba gabyo go control ase chinta ikakinga nande mu maintenga cyo kwenda bwango mukati kisto bwate gakuru atambe kawaida yetu ninto mobero ko irumomba tumanya gosoka igo to kogenda bwango sana senjo echinsa asengencho to kore bwango mobero to so inyomba tumanya gosoka kuri maro baitaringi ambiye muri nanchi ngonda ruwe ngona yana sumu akamyenja tebi mwanchoe abo igona abana bahe na abachukuru umwakero tikire kurara into abatwa kira ko bakerori amanenge mambiemo aenurare enchirindare
naina bora biko sanduki mune yega ige ngane nene ringa tiango tutwaro boremu toro stinjire chita sama tuka tumete yo mweria mabe erinde nonye nkwara rire kwanyora nga nona jeteki nekia kukia subusubanya sa asa itigaba konye kubwa mano boremu bonene asenke yega oyo miencha na akaberi semu yane sama tuka etirake yati kunyarikana watu wakarukanie semu na wanyo renge tata moke yone nche nabona ara sina renge na ayerere ngaya ganche musiumenge kene orari ga nche na isanikire ende kanda angiri asamale kanisa nche abonda agweke bunge kemo ruase kitabu kya Bankorinto yeri itangani 19 ngubyaye 24 mo igego teba iga omubisa bwo moeri orasiriwe na makweri igo omubisa tubwate kinga kyekiga na makweri kera sabantu nebirero bari bandi barara abantu abanene bandi abake bandi abagotu abandi abana babaga netimono kinga kikyabo bona kwanya wanga pati mbayo orari igense ngerende ngaki mubisoyo bwa makweri igara asirwe kero yesarake asinga kekiga arabona bagenderete koira kero yomo asengerende ngata tiga kiagera amakweri gagocha ngere kindi kyonsi unabona bagocha gwetera aseme basukano gwetera samache mune mbure yatwa gwetera sendagira na gwetera asingere kyamarweire asingere kinyinge ngakiki naro asati atokonye ngantu bwato ko semberi maiga ya makweri okuboki unkoro gwetane tiembera ige mambingia ko ya kubeko ase nyumba yae aganyitogo cyo kwa yeseri ya kabere na otwa ngo motiga sama kanga nyasaye nero manyete kero yomo watikana muna mubegeta asobo ikubwenze osabande rorire mwalimu senior singe jilima te gwachire ko mwalimu yo mino pole taragenda tugocha bwango to pole nturamenya nga kibokia njungo gocha senior ege group ya turasama bina byamole keteno nya sanga byamono ari twikire twenyore tore moyo ikiagera ario ogwanje goito ni enchorarire aria igaro mube otobwa ntugo tiate moto no tenya sanga tolera mabira antunya kuyariga ni kegera sati ni tuturagendo abere no mwako gisana na manyete myaka bono no 23 na abere kaiga ana baya na basomiri ange ke batangani bakke ibano mugaka manyite tamanyite bobe ande no mpaka boni yamiye njera tu kumingo sire kera ko na tuli na ergo chiama aba manyite na ba nkwani ndaina kyo mwalimu senior so nda bermiri benke nganya saya baremi yana tunyara ko baremi ko roteke kunto ko begete bono ni mo ke begete na de ni mu wete ito bono baremi bori bote banga abantu mienchati kanka kitenga omo kepi ta buikere kere ta tu minta sire teinde klasi sano amama gasire kindi klasi sano ibere igona rengo mo kemono bona baba tigaire kakitenga mbange tani tia sende aninya sana ende ko baseni mono wetani kero nyo sene tinje aikirega na basi sene mono wetani paka na bachukuru otiko mono na baremi enyangi yo mwaki na ko ko era bije kyagera enyangi yo muntu kule bago tabanga igere igebu kala tanga igere ngiya mono obwa ekara ko lekiri kieke kera ko iburwa gonga gange mata mwako ane twale ngene ereri bagedi alabu ako ni menye kurwa to koro gosaba ole na ndinga kuwati Elimbi yamu Samaria tando metumba soyo Crisanto maremo naintwe tiatoere mi mesaye na maite aya beire naintu no to kumubati agata kira bolemwa se kereka mwalimu oko ndangiri Nicodemus ndangiri ayumo ndangiri osirio ndangiri kwamboko ndangiri trita ayo sina yane go nisati gaba seni tiga kumetinga mwalimu John biore mwalimu John otore nere lakini aninka sababu kwa mape moja go kenya sanya rekoba kubalemia mwalimu Daniel nisati yana rekoba kwalemia somuro mino erinde Douglas erindo munende kwa watu siyamba umura na abande mwandire gutwara bari mu wese ni abantu bose n'ibikeye tusabe tata mwana mu komo cyenu kwa kerembya mano
Biamone kiagera ekere tokora makuje sebacha itekwali ni asomo robiri tata Nyasaye ande kwa bikiri asenga kina. Abono toko babeka sama uka utato monene onde kuba morembo go bene. Omo yigoye kerura ere bia tato mutongi omwaka mienza nyara kuboko gachwa anyara kuboko anye kunyo tata Nyasaye ntoko bakana na okumuke ligoro. Tubone kere tura arua senke tata Nyasaye twamenyire ngaye no orerioka omorembo go bene twangu batika tato monene obale na kubagitera ande gwike mambikere bura kyume yona kwa go kwere tata Nyasaye. Twese amuntu kubake no kumuke ligoro asonse. Kwa gato mona twa usini tago saba batikira libali mocha kwa sori kasakisoro motorito. Amen. Biamano mojama ni asoko ngari bagei. Gakwa ni makorobe bokare koiranga bagani ba mienjo minto biamore mwesiga. Wono jenda bana ba mienjo goremu. Umocho mienja tati tibana pasinini. Gatiga masujo kaga. Mienja no nyurari dane data. Oyo no mondo lengo mosike kweli kweli. Mienjo mumroje no nyane siasa na manyete go corazón. Je nare go tebia coroneli. Na bana ba mino, bana ba keire. Oshi omochoyo. Okeire ga kisuja kiro kweli kweli. Asenge jo mugago ya ko tega asia kasomia bana. Omogaga keira ka mia jiseni. Ata ime chato koro bitina. Kabaiga osoka sikona ndo boga mbwarenga. Mienjane omogaga keire ne roro koro sabiga ya malimaya. Abande basiriga. Yongo boga bimbora. Ano mojobu no le to bwati bitina. Kwa jora ga nyomba chine kiri kibwate mekone mengi sana. Lakini tigamba tebi mnogo tuwale mekono. Nayo kwera gerili nani nayo kwera nani. Imbu atia mangana mange na kwa nigoro yo mwaka mienja. Mienja tu akora koma na inje. Eka nari ketia miremo ye chikura. Mienja kantuke kasana. Gaja kakambe miako 21 na kamba ketibo. Omo sacho ngana iga. Gamba tebi na kokore bitina. Au. Chema ni sonko ngaliba. Eringe kwa nabine mwatu ebyoti maiga kyando tabanja bangi bari maiga yorende byamuno asoko nyore libaga enchende yake asoyo minto mienja itangenda tena pole sana asomo no mienja amuna bana baye amuna bamwabo aba kibekiranye kero asenke yiga amakweri ena makoro lakini kirakire na bara magia na anda makongu tatigarende nkito akore kene nke turakore ekiagira amakori abuchire enseance otu na togenda tu na no mwaka otokwanya gotugo twerake na indo tu mwaka yene na ara tumoino akega na indo mwana na ara igawonse yona makori yaro berete kogenda yorende gendo ndatebie abantu ba mwamiencha totwaro boremu ekiagera na inde totige menu emenge tukimbago nkikiaga na teba mangana anya likwa manyetumna okukwa miencha ngakikore kage wale gocha mapema okwane ngaki yaya miencha ngochikokwale ekenege lakini ngore ntechecho chechikando yorende tigango ntwe kebunga etemo ndio nsabe ndio eketabu yokonganya 22 mpaka 63 bwata nabaga soma abu onde bwensi osomwana entakana oyabaye boli baye bakule oiseko batanda abona barawo obaralera sende amaene nje ninyigwekerero yabo enda mwamu yani na yoke na nje nimbaite no moro nabakungu baino nababe ababoraka na abana baino babekintakana batali nabaise mana bakwe basi asayo mukyomyencha imano monotiye muboraka na abana batiye ile kintakana nanye bara abanene ne kintakana anya abana bali batiye kintakana kanyo ko siketa abana bali banyencha na myencha moyale ko basiyete bono chiko bagagobacha ko bakore amabe nyasaye yakurambura ko bako ya sore ekyale nayo
Kenya buo na aye tiare abantu babatiga kintakana na aye mungu watare umuboraka oso mulaka tya umuikora wanafye sana abana kintakana mbabonete basiku sana amungu muboraka asiku mono ekiaga ababoraka n'abanyasaye kintakana n'ekyanyasaye iyo banako abago siku mono ekiaga tibaye mukyara nanyene ndalo y'umwana mu entakane gotamwao ale ko bwata abaho aikara entakane ya ala igota amanya agenda maiko yura abaho nanya sala abo sese nekiaga kintakana to basko nyire entakana to basko nyitwera mate wako nyitwera mate na bana bawo twera mate ai tenyo ko bakore kebe na bana bawo akore boyo iyo rende tesike kintakana tesika baburaka ando sesibale mana bagusana Marieta yeko la Bishop Samuel Nyangwar ebuga waiga wetabori ekanisa Zion Word Ministry mbyama senyecho yako ngali ba mbyama yamon ojina ko rangiri pastor na ko bekerans ndu kwa chile paka Bishop mbyama awari aso musangere kanoyiga tonyare ko atekumira na senyangi ntumyanja awakwani weri uya na watu sana we jendo kwani mwanange tukiganda yetu masomo somere safari ni moja 27 kiungi tangani ni ya kairo nkororo abako yagate nigo bakore emirimo yabusa onyomone ntakorenda omokie omonto yoko yorenda niga akorenda busa nigere busa semore oboka mambye chuni agokora emirimo emakongo asoko nyorenda agera naende mwanyorwa oche korara korenda omoniga gwechandira abantu baye anchete nonya nekero baraire chitoro. Amen. Nkwegena oinya sao tukweneira mangana ayo ay mangana ayo naro nare bateya abantu be family nga ambacha bacha ega bakubatena ki nyare bamurara nayo munuro munene rendo muchi inche enare ko batona umuntu korendo muchi nyasaye na ubiri yatebire igo ayo yoro koronga nayo wachiro chokorenda igo gende to kolegasi yawo igonche oboro mumbori nare gutira baminto be familia nga tumutanero munene Marieta Mpasta eneo Nyabuto na siriki katika kanisa la Emmanuel Divine Pentecostal Church. Ndina ate na kile pole somo gako nyale ko bakorara kwasa nda ate ngomu gako sekenyoro ngomu gako tanyole lio mara nere Nyanja is a very good person. Yolele awatanga wayana beliro asa na maite ngero betnere kamuhange igo yoso nyangi yaye bengia kuna lengo muya Samarieta Anderson ondara ngiro igo yo no mwama to muyo sirire na ndo utinere kama yana kokwana no ando no muntu otanyola mo komana naye ana wa Samarieta Kristobo ngono to mwaka mianjanda tamoke naende musipati umwabona alipo mame njema tu mwaka mianja muno muntu muya nanya gonyulie teria mianja dikorekana nona asekina na mianja na gosere tunde akairukina andi mianja no muntu kanito sigete paka bana tu akumiringa ki kaitoza kurushina ndo musamario muya kanyasa matanga akobera mwaka mianja go tamate nyalipo mito ku mianja tanya komisi matanga andi Bona nane kere tu gotu mwaka mianja oralire itu akumitinga ki mianja ataruari bona ogurwa kere muntu koleta bauti muna aralire nanjo dokumitinga ki omugako ko bine adubwate seke noreke ogonya gweta na uko yo mwabo sirire na ruto to apora na kitu ajere ga bona marabora na ndi mami na adore tomakoba senjere ilia kuna kanya ko baba mwabo tinabwata amange nara inabwata bana ba mienja igwana mnakanya moywana ko batena mujiko igwana mnakanya moywana ine abana bakeire igwana mnakanya moywana ine ndantu ajobekeya njema tinka mwirege tebya byamano
kwa na mange bonda iraneri nga alibo sipi twagenda busongo asoko i Francis abake ile ngambu ya mono asiga asingi ya mwakora nabara ibonsi pigo cha kebinyoro utwaga cha gite umuroberi yo Francis na inu tigamba akerebuya asenge njutwa nyogendiri nande tutigare toko nyogendi boy go mpaka mambya twane yo minto Francis aseyo gongwana asama sikani no murembe abakwani bakwanira mangana mange bakwanira abana ba miencha nanjira bonda atebe nga miencha no mu bisangione tukiete nyangi limo tuiboire nere limo nande twabeiro busani nera asenga kintambe mpaka buna aradiga na samo beka saga ya na itu kuna tolega twesingo cha kuputore tumubwati ndeta yore kyo mense bya mono asomuteneri byenga kieye amambia nande toge ndi buna mwaigwa kanisa na kanisa ende yonsi na butugoja kubwaterana asoko ena namabaka bya mono mbuya mono selibaga itanganye Samaria tanja singoro kuno yo nyangau motene ndibwe kenyoleki no mugambyo moke njege ndonda tebe gochumiecha miencha no yo minto miencha unale sanduki ya araro kulijibe obisinja ya kwante na banda ba kutunguli kubale eseni ya kasabini miencha no yo mobo konya na idire osoire peiro yo kuchikulijibe setyo bagoto goiteranda sabantu baita baba tire ko cheki ipande byabo kiritwa ripoti ayora mienja no yo mobo sitwali bandi na tuagenda nalikwa engakiyo ko igora kibengi akindu akastori ake engakiyo ko igora bengi inaitana ne mikiabu na yo sipimu bisingema ngaba ripoti to enda to igora kibengi mienja nacho singi to yora belde na mienja kuna mwakwa na komoiga ibo mwakora ni roro direkerege ndo cyabe nakora unakora ruwa igwa kasakara gitega tarajuwa okoro rubyansi egepande kya ko musugo bicha akaroro ko direkerege ndo kire monyene wa bantu bebe baje ku report bakaje obisu bako yoni mwako ku France mienja kanya tara ko rubipande kya nura makonye kumuri katokana nonde nuyo mwabo numurayoye ngaswa ko ligimianje ningage tesimira ndo kwira na bochanka aira ni wanda terege bandi kerusubebicha ikatoka na tariange nayo kama bijumaine pati mbayo netaje ko imo ko linanya ko terege bunjira na ko moikera ngamienja no are moyo nkanyoro chire na manya sasa ko kuchi kire kwanza muri ko yema ni cha kambora nkaira na uchinka kirengo cha kanyoro mu nangu mugoli na miaja na kionta bya ya abo kama bitimate sakora saenda kuchi tani ya bana bae pole mungino ai pole makuli aro kamanyeriri asakuru kurubona na bongo kona jinsi kimonyora na kimambi mangana kolire asalikiro tuko sababu toere yangi ya mianja abo konyora aragetu engaki ya na reija igete yore igorere na maite na to likerete muna gutumakeri asere chesta yae yenjurali nara soko bokukonya sai para metimuto moi kutarwareti next kia manyore tago saneti nondachi kumurwani ngato tebe pole ngoirana bageni rero na bange tubwata ngosaba ba minto ngosoka tolikero muntu tumai koirana titoja tole kitobe sose ko chanda bageni bara rero na bange ba mienja abane na igura ba minto kurungu no bara to baro kieta bieri to bwata gato baro kieta bieri ngena ndi tenda uchungu ali ninga to ginga tuachi toro kanyeta biengia ndora acho jire saiti ajite no bororo
nakonya tuli nande ntuchinjiria rero mambi tukule nyangi ya mienja ayakubwati tuche tukambi kuchimai aina ronda akwane seisuli ya mienja nere yimbwata mambi kege bakalira atoke nimbata biamu nande mautoa chinga chimororo ase kwa ni mobero uyu wetera se kanisa machuma mabe tayari mukati kistuko kora iga uboroso ya nyumba mukati isikaribu nchuto kora into frasi malikawa tenga aurawa tenga na arwanire segere ngia na agacherwe egotwa mugakorwanire segere ngia oretere familie yakinira sama okamenya nyasaa mubekerete nesege ngia arwanire mbia mona abana baye ne family ne kenyoro mwarwanire segere ngia twaretero mugaka kurwaria abande bose bari baramboroka bakene segere ngia mwakorire na inu mubekirwe gutwa mnakorengana mna matunya saba konye tuseni tuseni Setalia tata yumana leo mayo mtakatifu amina mwanembia mwana singa kechi pia mwanekera waturendere kuremambia waturenderie afya waturenderie nelire watukolia yara yogo kumia kobokwa ono wechinguru atiko bakwe kali na kale rabonekera tuikiri chinse icyao no morogaba muberonya busiro wikube kunyomba antwe banga sikira kire kinyinge tugusaba ngogendera kwa mnaintwe atakonyo butukoboge muri petukolia mami neka turaumerane tukonengambia muno wetera singulu cyao niyo cyo mwana wa Yesu Kristo iro Mungu waito amina stalia tata yumana mayo mtakatifu amina Majuma sheria moja Emano kumoroko ya makuri na maganda Nesabali yobo kimana nenda makoro Agucho taribanga Aya mana ina makoro Nkore ama goseroka Inyora mwanya banda karwa seriroba Aseriroba no tukuirena Ekero akure yogo tumoka Nechano yeseye yogo tigana Inakurina Bali watire Amanawe bakunyura Kero watire Ande bate bani muruna moja Ande bate bani singao Ande bate basechi sokoro Ande bate banukuru kuya Okorera Amakweli na charwete Tunanoyo onochire Nabokorera